Ég heiti Birgir Ólafur og ég var að klára stórskemmtilegan þriggja vegna áfanga hérna í HR sem heitir hugverkaréttur. Þrátt fyrir að hugverkarétturinn sé nú bara áfangi sem kendur á þrem vikum og það raun einhvern hátt stikla á stóru, þá ennast alveg magna hvað maður getur lært mikið þetta réttarsvið á þessum skamma tíma. Við höfum náttúrulega fengið góða gesti í kennslustundir, rafrænta sjálfsögðu og kennararnir hafa sjálfur mikil tengsli við atvinnulífið, annar þeirra kennara sem kennt okkur í ár rithöfundur, þannig að hann þekkir höfundaréttinn frá atölu og hinn kennarinn sem einblínt af einkaleifarétt og vörumerkjarétt starfsmaður til margra ára á einkaleifastofu og þar alveg þekkir hún þetta rétt að sig gríðarlega vel. Þannig að það alveg ljóst að nemendur í þessum áfanga að njóta heldur betur góðs að því að fá svona mikla tengingu við hugverkaréttin í venjulegri framkvæmt hér á landi.